Bagaimana cara mengubah tinggi kaleng pendek menjadi tinggi kaleng tinggi? Longgarkan 4 skrup. Keluarkan dari meja putar kaleng yang tinggi. Kunci skrup untuk kaleng tinggi. Letakkan tinggi kaleng pendek ke referensi penyesuaian ketinggian kaleng. Longgarkan 3 skrup untuk menyesuaikan mesin ke bawah yang pas untuk kaleng pendek. Putar roda sampai referensi ketinggian kaleng tekan tepi kaleng. Kunci skrup penekan. Letakkan 1 kaleng di konveyor untuk diuji.